Oke guys, sampai jumpa kembali dengan Bekih Aquatic di sini. Kali ini saya akan mereview produk aquarium heater atau biasa disebut water heater. Ini saya review adalah produk dari Amara HT100. Ini artinya dia dayanya 100 watt. Fungsi water heater sendiri biasanya untuk menstabilkan suhu akuarium dan juga pada saat proses karantina ikan yang terkena jamur. Biasanya ini digunakan untuk seperti itu, keadaan seperti itu, atau bisa juga yang lain. Oke, langsung saja kita buka boxnya. Ini untuk boxnya, untuk heaternya. Ini ada kartu garansi. Ini untuk topnya, dan ini untuk heaternya. Untuk bagian-bagian heater ini sudah dijelaskan di box. Ini ada yang atas ini temperatur adjust feature. Ini jadi fungsinya untuk menyetel suhu seperti ini. Sedangkan bagian kedua ini waterproof double insulation. Ini untuk karet waterproof. Yang ketiga ini glass tube. Jadi ini karena tabungnya ini dari kaca. Dan yang ketiga ini ada heating element with improved isolation. Jadi ini ada elemen pemanas ini di dalam tabung kaca. Dan ini ada lampu indikator. Lampu indikator ini akan menyala ketika pertama kali heater dinyalakan. Dan yang di atas ini ada alat untuk mengatur suhu. Jadi nanti suhunya kita sesuaikan sesuai kebutuhan saja. Biasanya untuk antara 30 sampai 32, ini maksimal di 34 derajat. Jadi lampu indikator ini dia akan otomatis mati pada saat suhu sudah mencapai sesuai yang kita setel di heater. Oke, untuk aplikasi di akuarium langsung saja kita coba. Oh ya, ini untuk skatnya, ini fungsinya untuk merekatkan heater ke dinding akuarium. Oke, langsung saja kita pasang di akuarium. Jadi sebelum kita pasang di akuarium, lebih baik kita setel dulu heater sesuai dengan suhu yang kita kehendaki. Setelah selesai kita setting, baru kita masukkan ke dalam akuarium. Oke, langsung saja. Oke guys, jadi untuk pemasangan heater di akuarium seperti ini.
Jadi untuk perekatnya itu fungsinya untuk menempelkan heater ke dinding kaca. Dan untuk heaternya ketika dipasang di akuarium itu dimasukkan saja seluruh heaternya. Jadi itu karena heaternya itu udah waterproof, jadi nggak mungkin nyetrum untuk air yang ada di akuariumnya. Dan itu untuk lampu indikatornya juga sudah menyala. Di lampu indikator itu sebagai indikator ketika suhu heater sudah stabil sesuai dengan suhu yang sudah kita atur, dia akan otomatis mati. Dan untuk pemasangan heater, di sini saya biasanya untuk pemasangannya itu di tengah, posisinya itu di tengah akuarium. Jadi untuk suhunya menyebarnya ini lebih maksimal. Oke guys, sekian dulu review water heater. Semoga video saya bermanfaat dan sampai jumpa di video saya yang selanjutnya. Sampai jumpa.